biaso baru lambek, yo barabab lah lamo indak, dendang jo gurau dalam adaik, itu bana lai molah kini, rabab garundang. Tumpak di badan samo sorang, duduak di pamatang sawah sanjo ari. Duduak di pamatang sanjo ari, dikubalokan kabau sarato jawi, itiak jo kambiang lai pulo. Oh, manangih godok di tapi sawah, antah kanapo nan nyo tangikan, kadang nyo pandang Gunuang Ledang, kadang nyo pandang Gunuang Kurinci, kadang nyo pandang sawah suduik. Alah daripado duduak bamanuang, eloklah maso itu ka ditaruihkan bajalan kaki, bajalan kaki godok dari Batusangka nak taruih ka Singkarak. Bajalan kaki lai dari Batusangka nak taruih ka Singkarak, ka naiak oto awak pitih tak ado, ka disewo ojek urang kepeng abih. Lah ampek ari godok tak makan, kadang lai makan, kadang indak. Kok auih badannyo timbo aia Danau Singkarak. Ndak pandai lah, garu dia barang. Ndak pandai lah, garu dia. Hanyo minun aia danau cando dek godok, tacaliak aia kuah galeh urang, tacaliak tabaun randang jo kalio. Awak nan bajalan lai dari Pakanbaru, Pakanbaru lah taruih ka Payakumbuah, Payakumbuah nak masuak ka Batusangka, Batusangka nak turun ka Ombilin, tibo di Ombilin lah nak bajalan kaki lah 2 taun. Dek bajalan malah nak ka Dek lah 2 taun nan bajalan, tibo di simpang nan di Ombilin, Danau Singkarak lai ka namonyo, ka batanyolah ka urang lapau. Pak, di mano ka jalan ka Solok mah, Pak? Ai, itu bana lah tanyo godok samaso itu, lai maklun awak lah ilang. Akun Mak Ipin, akun Mak Ipin namonyo Pin aja. Oh, dicari dek dunsanak nan tak basuo, dicari dek dunsanak ka Muaro Labuah, dicari dek dunsanak ka Painan, ruponyo badan tibo di Pakanbaru mah baiak. Ketokan, Dok, ketokan mah lah. Aduh, memang, aduh, ngapo salah memang. Ada salah dalam Tibo di simpang Ombilin lah godok maso itu, yo lah batanyo ka Mamak Gaek, batanyo lah ka urang lapau, kadang batanyo lah urang di tapi jalan, kadang batanyo lah urang manangkok ikan bilih. Di tapi danau. Kopi lidah. Oh, dek lamo lambek di jalan, ka bakato lah urang kadai, kok ka Solok iko jalannyo, kok ka Padang Panjang iko ka ditampuah. Udah je singo dok. Ayo, mantap. Iko ka Padang Panjang iko jalannyo, kok ka Solok iko ka ditampuah. Alah ko makan waang yuang itu, bana dek tanyo urang, ka manjawek lah Godok, lah ambek iko salampek ari tak makan macam itu bana. Iyo, lampek ari ambo tak makan, kadang lah nampak urang makan, awak lah sagan sarato jo malu ka dimintak nasi urang. Ah, kepeng tak ado. Ado ibu yo malah urang kadai ko malah pitih ciek rupiah. Kok ka bajalan yo kok ka Tasolok, nyampang kok tabaun randang jo kalio, nampang kok talendo kue urang. Namo akun Maipin tu namo, namo tu namo? Ndak ado. Ndak ado lo akun. Oh, kok talendo randang urang, kok tabaun le kalio. Iko pitih ciek pia mawai ni. Ah, tarimo kasih banyak kecek Godok lah ka bakeh urang kadai samaso itu. Ambo ka bajalan lai anyo lai. Nak manuju ka kota Solok, Koto Baru. Iyo lah tabayang mande di rumah, lah tabayang sanak mananti di Koto Baru di Kajai Banang. Ha, karupo maso itu bajalan kaki dari Singkarak nak manampuah. Urang di rantau, dendang je mah. Kureta api mai. Makasih dah bocah laut. Salam buat Jawa Timur. Nak tahu baa kalanjutan curito jo kisah Godok di jalan? Ah, tunggu jo nanti episode salanjuiknyo. Ah, panek nah. Panek unta nah. Unta panek. Panek unta jadi nah. Ah, baitu nasib Godok di jalan, baitu nasib Godok salamo ilang babagian, kadang lah makan. Oh, kadang indak, kadang lai minum lai, kadang indak, cek tu bana lai molah kini, babaju cabiak sarawa sompong. Tarompa putuih.